So guys, issues around this election is not dying anytime soon. As in, Nigerians are not letting what happened on the 25th of February to die off like that. So guys, people are still airing out, you know, their minds as regards to how INEC promised that results will be uploaded. But at the end of the day, they told us that they had glitches. That's why they did not allow results to be uploaded to the INEC portal. So guys, in today's video, we have an IT expert. He's going to air his own view based on his experience as to what happened on the day of the election and why the results were not uploaded. Just take your time, relax and listen to this video. A huge shout out to the Obidati family for putting this together. Please don't forget to subscribe to my channel, turn on the notification bell. Please give this video a like so that YouTube can recommend it to others. And let me know what you think in the comment section below. Thank you. Welcome to Obidati Family TV. Una already know say na here we dey drop hot hot update wey dey relate to this election wey happen few months ago. And you know say anytime wey I hear talk wey concern IREV or INEC, I dey like put my mouth because na my job be that. Na where I dey work, na where I dey stay. In fact, today sef, I even comot Joy sef, I replace Joy because I wan put mouth for this matter because e get certain things wey I dey see wey I no like. So, you know say when person wan lie, if you wan catch person wey dey lie, just check the previous comments wey dem talk and check the new one wey dem talk. You go see say no be the same thing. So our Minister of Information, Lai Mohammed, don go for Washington DC, come lie as e take dey lie. So e talk say the action of INEC wey dem no upload the results for real time as e take talk, e say na deliberate action. And e also get plenty plenty things wey e talk against Peter Obi, wey e talk say Peter Obi dey incite Nigerians to fight against the declaration of Tinubu as our president-elect. So I wan talk on the reaction of Peter Obi concerning that talk wey Lai Mohammed talk. So in a press release, Peter Obi said, "In the past few days, I've observed various campaigns of calumny directed at my person, the latest being allegations attributed to the information minister, Lai Mohammed, in Washington, DC. It is most unfortunate that these consistent efforts to portray me in a manner quite contrary to what I am and my core values are coming from such high quarters. Minister Lai accusing me of stoking the fire of insurrection is totally fictitious and malicious. I have never advocated or encouraged anyone to undermine the Nigerian state." And e no even stop there o. E talk say such reckless behaviour sponsored with taxpayers' money. Na im be say na the money wey Nigerians dey use pay tax, na im Lai Mohammed take dey travel abroad, take dey talk all these things. He said these billions spent on those meaningless trips would be enough to fix several dilapidated schools in the country. So we don hear from our principal. And in case you dey wonder who dey for your screen, my name na Peace Obiekwe, and I'm not here alone today. With me is Mr. Kano and Kamsi. And of course, we get people for Zoom too. Good morning, Kamsi. Good morning, Peace. So, me, I like as you take talk am. Peace don already tell una say na she for this our office, so na she carry mattress, carry pillow, go dey sleep for on top IREV. She don come today say make Joy first comot, make she first chook mouth for the matter wey we say we dey come here every day, wey we dey cry, dey talk. But for this case, I wan make una first know be say if goat and lion wan sleep for one bed, na one eye na im goat dey use sleep o, because lion fit hungry chop am. So for this case now, na we go dey look ourselves like the goat, and na this federal government and APC be the lion wey wan chop us. But we no go gree make dem chop us. We go keep our eye open jeje, make we dey look am well well. Everything, every move wey be say dem make, we go look am. If dem wan do kiamasa, we go follow dem kiamasa. If dem wan go this side, we go go this side. Dem wan dey distract us. Dem wan dey do many guru guru gara gara, dey distract us from wetin be the major matter wey dey carry us kanda for here. Wey be say dem carry mandate, people mandate of 200 million Nigerians, thief am, put am for Ghana Must Go, carry am, dem wan run with am. You know say as Peace take talk, dem carry our money, enter PJ, enter private jet, jet enter USA, go there, go dey talk many many things, dey talk, dey yarn, enter for inside Washington, dey yarn. And the person wey be say e go there go talk am, na the oga patapata of talk talk for inside Naija o, na wey dem dey call Minister of Information. If you see him name sef, him name sef go tell you the kind things wey he dey do. Him name na Lai Mohammed. E no go call person lie, make you know say e dey tell lie. E no go share like that. So na lie wey carry go USA go dey lie. E talk many many things. The matter, we go still dey break am down small small. Make una hear, we go chop am small small like eleven wey dey chop meat. We don tell una say him go there first go dey talk many things. First wey be say him talk, wey be say we dey look, wey we dey chook eye, wey be say Paramount Times take report, and many other news channels, no be Paramount, many other news channels don carry am. E come out talk say INEC deliberately, I don speak am for you, but make una understand. If they do am on purpose, they do am wey be say na so e go be. That day they do am, shut down their server. Maybe say they no fit upload presidential result. Na why the thing say as they come open am, as we come dey go there, dey look am, we come dey see many many cancel cancel, all those things wey they come later dey upload. Na their plan be that, and they don achieve their plan. But as the matter don dey court now, petition don dey. Instead make they go reply to petition, make we meet for court, 'cause na dem even first open mouth talk say go to court. As we don enter the court now, na dem now come dey do moonwalk. This Michael Jackson that say na moonwalk dey call am. They don dey do am, dey come back. But we go still meet them for inside court, and we dey tell them say if you like, make una carry all Nigeria dey owe 77 trillion, as they carry money dey fly, dey go play, go dey lie, dey yarn one or two. But we dey tell una say if una go finish, una go come back, still come for court, because wetin Peter Obi carry go court no be only Tinubu o. E carry Tinubu, e carry INEC, e carry Shettima, e carry the full APC. Carry all of them shook for inside court. So that matter, they go respond to am, and we dey here as everything dey sup. Na our work be that. So we no get another work wey we dey do. If we come here, we talk finish, we go drink water, come back again, talk, drink water. We go just dey tell una as e be. Na facts na we dey carry come here for Obidati Family TV on top this Hope Alive program. So let me say pass microphone give Mr. Shady, make I no for chop all the, no be onions I go chop, na suya wey I dey chop since. Make I no for chop all the suya with my mouth. Make I pass onions give am, make e chop onions now. Una morning, our producers, make una help us with una audio, because I dey hear win win for there. The talk wey be say we carry comot this morning stroke afternoon, na the talk wey be say Lai Mohammed don carry go Washington DC. He talk say him go Washington DC make him for interact with international community, say make him for tell them how the election take go for Nigeria. As Premium Times take explain am and quote am, e talk say that 25th of February, the thing wey happen for that election day, wey INEC tell all Nigerians say na glitches, im talk say no be glitches o, and na im be the overall oga for talk talk for federal government. E talk say that very thing wey happen, say na attack, say dem do intentionally, intentionally, knowingly close the IReV portal. For that very Washington DC, e come still dey attack Peter Obi, talk say, una don hear wetin Peace talk as Peter Obi come respond to am, because when im dey talk, na our money na im dem carry go there. If im chop, na Nigerian money im dey chop. If im drink water, na Nigerian money e dey chop. E come carry our money go there, come dey go lie. But no be only me dey studio, and e get people wey know something about this IT wey we dey talk about, whether wetin INEC talk that day say na glitch, so we go know whether na wetin Lai Mohammed don lie lie put inside, say dem know wetin dem do, they intentionally close up that thing, make Nigerians no for know wetin dey happen for the election. Notwithstanding say INEC chairman give more than 60 times, dem give promise say dem must show that thing in real time. Now federal government don come out dey talk say dem know say dem go close am. So that man know say im dey lie to Nigerians from day one. But make I no carry mouth chop onion for one IT person Omoige wey be say na US based IT consultant. E follow us today say im go chook im mouth for wetin concern IT. Me, I no be expert for wetin be IT. I fit talk as e concern this election because me, I dey investigate am. I dey bring wetin dey comot from IReV. But the people wey know wetin concern website, how you for take dey operate, wetin fit happen, e dey with us here. And it's UK based. Say na the people wey be say dem train well well. Dr. Etebet also join us because he wan chook mouth for wetin this man dey talk for Washington DC. Aisha talk say im go soon join us because she ma she dey Washington DC. Make we see how the thing dey go for that very side. Dr. Eteba, welcome to the show. And our IT, abeg, make we first hear from you because our people, I know say dem wan hear from you. Tell us about this IT technology, IReV and all that. Welcome to the show. Good afternoon, and good afternoon, everybody. My view, again, is solely based on my experience. So I've worked in the, I don dey work for IT commenting from a technical standpoint and, you know, answering to what the Post has been said in the newspaper. So from an IT perspective, the thing wey Lai Mohammed talk yesterday, now, the service in itself, wey dey take dey run the election, na enterprise solution. So enterprise solution meaning that because e dey cater for quite a large number of people, dem get to build all sorts of levels to the service to make sure say that service dey solid, so that, you know, for all the eventualities wey go potentially happen, that service go fit cushion am in terms of failure, in terms of hacking, in terms of all whatnot. That service suppose fit hold the situation and continue to provide service to anybody who requires it. Now, based on what Lai Mohammed has said, he's, according to what you guys posted, is that they switched off. I don't know if, correct me if I'm wrong. I don't know if I'm right there, but I believe he mentioned that it was switched off. Yeah, he said is they intentionally, they intentionally switched off that very service. Okay, so now that gives clarity. Now, when he says they switched off the service, there are two areas as an IT consultant that I would query. One is, which type of switch off is it? Is it power down? Now, if it is power down, that would mean that Amazon Web Services, which I believe a lot of discussions have been made, you know, regarding the Amazon Web Services coming in to give, to shed more light in that area. Now, if the server had been shut down, Amazon service would have recorded the server being shut down. That's one. Now, if the service, because a service is different from an entire server. So that service you install on the server. Yeah. So that service is independent of the actual server. Yeah. So if Mr. Lai Mohammed is saying that the service was shut down, that means it wasn't the Amazon server that was shut down. It was the service that was running in the Amazon server that would have been shut down. Okay. So it's one of two things. Make I remind you something. Eh? You know say for that 25th of February, the BVAS dey collect both the National Assembly and the presidential pictures of those forms. So the one for National Assembly dey go, e dey waka, if dem snap am, e go go. Na only that one of the presidential no gree go. Even sometimes dem talk say the code, say dem no give dem. So na technical something, make you for explain to us. So on that front, that means that the service was still working. Yeah. So now what you have, as we said, we have a server. Within that server, you have a service. Yeah. Now that service is responsible for all the functions that the election application will be doing. Yeah. So now, what you now have is if one part of that service was working and the other part was not working, that means, as Mr. Lai said, it was taken down. So that means that that reference that to the service, that the service was taken down, does not cover for the other service that was working. So it was just the presidential, just as you referred to just now, it was just the presidential layer that was not functional. Now, that is the question that needs clarifying. That's question number one that needs clarifying, because Amazon will not be able to report on that service going down, because as far as Amazon is concerned, that server is functional, is working. Yeah. The only thing that will now report on whether that service is broken is the actual application responsible for providing the service. And from all counts, from what you just mentioned, that means that service was not down because, as you said, it was collecting information for the House of Rep electioneering processes. Yeah. So that area, that now is a gray area that he needs to clarify to us, to the public. So, Okay. Yeah. I think on that very particular day, INEC came out to say they were not having any attack, because what Lai is implying, that is Lai Mohammed, what is implying is that there was an attack on their server. And due to that foreseen attack, they now had to intentionally shut that thing down. Now, INEC came out to say that they did not have any attack. They came out to say that, and that what happened was glitches. Me, I no understand really wetin be glitches. Make you help us explain. Okay, so glitches, again, because there's so much mud in the water here, one person is saying one thing, another person is saying another thing. We're not getting a clear picture of what's going on. The only thing that I would say is that if anybody is going to find out, and again, it's just my own view, if anybody's going to find out what actually happened, from all aspects, from all the little aspects that made up the infrastructure, Amazon will probably be able to give you something, because even within a server, Amazon has its own software that it uses to monitor what is actually going on on the server. Yeah. So, say for example, a server was shut down or something happened that Amazon records as its own proprietary function. Amazon will be able to tell you what the person, the individual did on that server. Yeah. Now, if we are looking for the answers to what happened in terms of the IREV services or the BVAS services, it is only that application that can report on what happened on that day. So I think in order for clarity to be seen, yeah, they need to come forth with, there's something we call root cause analysis. And a root cause analysis is definitely needed in this scenario. Yeah. Like in any enterprise environment, like, you know, anything that you are doing, yeah, in an enterprise environment, if something goes wrong, what the enterprise administrators do is that they do a root cause analysis. And that root cause analysis is published. And that is what INEC needs to do. They need to do a root cause analysis and publish it so that people can say, "Okay, oh, this is exactly what happened on the day," so that they themselves can use that root cause analysis to make sure it doesn't happen again. Now, the reason why there's so many I'll get back to you in a moment. Yeah. I'll get back to you in a moment. Doctor Talbot, yeah, you heard just a little part of what our IT consultant said. Do you have a question for him before we let him go? Well, the question, I agree to all my people. The question wey be say I get is a simple one. With all the stories wey dem been dey talk, Oga Lai Mohammed, wey be information minister, e dey America, dey tell us say INEC, their server was attacked. And so they switched it off. This server wey be say e dey attacked, be like say they enter that server. The man wey carry gun dey attack the server. He say, "Ah, the thing wey we wan thief, we no wan thief for president, for House of Rep. We no wan thief for Senate. Make we kukuma just go thief for presidency." And INEC come see am, come lock the door for presidency so that information no go dey enter. So my question be say, all this explanation wey our IT person dey talk here, the people wey dey for the enterprise level, dem fit do am like that. That is number one. Number two, as him take dey hear everything, because I know say him kukuma dey follow dey hear everything since wey this election finish. The one wey be say INEC talk, they say na glitch, they no get attack, na glitch. The one wey be say information minister talk. From a technical point of view, as you sit down like this, dey listen, dey listen, dey listen. Wetin your mind dey tell you say fit happen, you know, from the Amazon connection to INEC connection? Wetin your mind tell you if somebody call you say, "Ah, wetin you think say happen sef?" You think say e get mago-mago wey dey here, or you think say e get some technical issue wey happen here? So from your own point, because me, I get my own response to this whole thing, but as I no be IT professional, make I just ask am. Okay. Omoge. Yeah. So in terms of your first question, which is, so how comes one side of things, which is the House of Rep and Senate, how comes that was working and the presidential was not working? The reality is that there's something, somebody did something. Let's come to that conclusion. Somebody did something. Now, the issue here that we are having is the fact that Mr. Lai Mohammed has said they switched off the server. INEC said there was a glitch. Yeah? Going back to the statement I was about to finish, in that in order for us, for anybody to come out and release any press statement, it is very important that they come up with a root cause analysis. Do you get what I mean? And the root cause analysis will contain what happened on the day. Then here, when they deliver it, or they deliver it as part of their function, which is INEC, we can then discuss it. But because they are saying one thing and saying another thing, it is not clear. Yeah. But definitely something happened on the day where they turned off maybe a bunch of clustered servers that was responsible for holding the EC forms for the presidential election. That definitely happened. Yeah. Now, based on an infrastructural view, what we normally have in these scenarios is if a set of servers were compromised, yeah, what you would have is a partial service availability. Yeah. So that partial service is saying, okay, this set of servers, be like say person don enter am, they want to thief information. No? Okay, wetin we go do, we go take am down, but we will still provide a service at a cut down version of that service. So, and I think that's what happened, because if you look at after the election, you found that results started filtering in slowly and people started seeing results. Do you get what I mean? So personally, my own view as to what happened was that they stopped the primary service that basically, that when you received that EC form, it publishes it, and you and I can see it. You know, so you upload, you go to the INEC portal, you can see the results. Yeah. Now that service, I think, was stopped. Yeah. A second service was still, yes, a second service was still working. This is just my opinion. Oh, again, I don't know if this is what the case, you know. So a second server was still doing the same service, but was not publishing it. Maybe it wasn't given the right to publish that information, but it still took the information. Do you get what I mean? So if you now see what has been happening since after the results were announced, you saw that there was a stream of forms, of those image forms being seen on the INEC portal. Yeah. So my thinking was, on that secondary server that was capturing it but wasn't publishing it, it was now throwing that information to the server that was meant to publish it. So you have two sets of servers, one server that's giving that information to the public, another set of server that sat there, which is meant to be like a server that is a redundant set of servers. Now, that secondary server was now the one receiving the image, but holding it, not releasing it yet to go into the primary one. So if you notice that over as the election results were read, all this information was now appearing on the primary. It started appearing. It was taking its time, even till, I think, was it last week or last month? Was it last week or 2 weeks ago? You still saw information coming in slowly on the server. You know, that would not have been done by the polling unit agents, because the polling unit agents are long gone. They're at home. Do you get what I mean? The job's all done. So something is still copying that information to the primary server, and it's the secondary server, in my opinion. Okay. Yes. E get the talk wey Lai Mohammed talk for Washington, D.C. We have done fact check, most of them na lie. The man sabi lie. Now, aside from say wetin INEC chairman talk, dey different from wetin federal government Oga Chidi, information man talk. Oga Chidi. Yes. E get where I dey come before you go come in, eh? Okay. Wetin I wan bring inside, e get one talk wey im bring come. Im talk say nobody don challenge say the result wey dey IReV dey different from the result wey dey comot from polling unit. Na I wan bring come. Because I sure say for this Obidati Family TV, we don already show in different times where wetin enter inside IReV dey different from wetin comot from polling unit. One example of it is the one we showed in Rivers State. I want to make our production team, make them for show these two things again. Before we get there. I wan talk before dem begin show am. Yes. When we say Oga Information Minister lie, e fit lie for other things, but e talk one truth. Okay. The truth wey be say e talk, from my own assessment, is when e talk say INEC deliberately switched off the server. That na true. From everything wey we been dey hear, INEC deliberately switch off the server, at least the side wey concern presidential election, so that dem go declare the result before we go see the result. INEC probably deliberately switched off the server so that they fit carry vote, dash this party, dash the other party, announce the result, and say make everybody go to court, because even if the IReV today shows that Labour Party or PDP got 20, 20 million, there is nothing that can happen again until the court reverses that particular certificate of return. So that thing wey minister go America go talk, na true. He don tell us wetin dey for their mind and wetin dem do. Make we thank am. Say dem deliberately. Make we thank am at least for the first time telling us the truth of what happened, that they Come to the server. Na after dem don announce the result finish, na im dem don waka go. Shebi una know say the electoral law and the vote and the election guideline mandated the polling unit agent. Na dem, na their finger go press the BVAS, send that thing to IReV. Dem still keep dem after 25th. Dem still keep dem on 27, 28, 29. Even now, wey dem I pull up in the Putting the cart ahead of the horse, declare the results, bundle everybody, go court, go sit down. So that one na true wey im talk. For the second one, wey im say there is no difference between IReV and co, make I allow una, make una prove to us say Oga begin lie. The thing wey we take know am for. Yes, na big lie na im throw for that very one. For the one wey you talk, make I take fear dey hear you, abi dey believe you say make we take wetin im talk, because wetin INEC talk, we dey torchlight all those ones. Producer, abeg make you for help us show us wetin, Kamsi, I see say your mouth dey do mumu. E get many things wey be say I still wan talk put for this matter, because I don listen to our UK base, no be one wey base for Ajegunle, no disrespect, but na UK base. To show you say we don look am for Naija, still look am for obodo oyibo, see say e no get the kind world wey be say dem wan come torchlight look say maybe dem fit from obodo oyibo take off the server or something. This one be say, im tell am say it is written, na facts. Na facts wey be say una come and come, una promise Nigeria say una go do this thing. The other day, you come there say, you come tell dem say person wey wan wear skirt come dey wear the skirt for head, come wear shirt for down. Na wetin dem wan come dey use dey deceive Nigerians? Because how you go talk say two dey upload, one no come dey upload? Na wetin dey make a lot of Nigerians dey confused, and we no understand. Because as say Mohammed go America, e go talk am say, see wetin happen o, yes o, true true, na we off am, we off am. And till today, you sit down for inside studio like this, dey talk give Nigerians. These results, many never still come up for inside IReV. E don pass 1 month o. E don dey dance kokere make e enter 2 months. And yet, no one talk that IReV. So I wan understand say that off wey una off am, e still dey off. Wetin happen? Wetin happen to the remaining wey we never see? Na all this kind thing wey be say INEC suppose come out. And e still, make I just even join put, no be wetin we dey talk, make I join am put. Even you still dey fly around say INEC don go carry our money, because na our money dey use go rent all those big big lawyers wey dey go carry go court, make dey go sit down, follow dem dey join for body for this lie wey dey dey lie. We still dey beg INEC o, say all this money wey una dey waste, e no better make dem still televise this thing, spend the money, make dem televise am, make people, even those wey dey obodo oyibo, those wey dey anywhere wey dey dey, make dem fit dey watch this thing live and direct. As judge dey talk, we dey hear am. No be say person go come tell person say make we dey get the direct source of information, because we don tire. The lie don tire us. E don tire us. We no want, wetin we want now na facts and truth. All this obodo oyibo wey una dey go, fake audio wey una dey release, we know all those things, e no matter. The major thing na be say una tell us make we go court, and we don dey the court, make we dey hear the major thing wey from this matter dey come out. Oya, producer, abeg, show us fact check. Make we check whether wetin comot from polling unit na im be the thing wey be say na im be thing wey e enter inside this IReV. And Peace, you know say na for here, you wey dey chop IReV, dey sleep IReV, make you for explain am. They say na false. Oya, Peace. Even before the producer, okay, they don even put am for screen. Producer, you fit go up, make we see the ward and polling unit wey that thing be. Okay, this na Rivers State. Local government na Obio-Akpor for inside Woji ward. Polling unit na open space by 76 Mvu Igwe Road beside police post. Okay, producer, you fit zoom in for that. Very good. Now see, for this place na 8 APC get, abi? We dey see am, everybody dey see am, e dey very clear. Labour Party, check am well, na 273 dey for that place. Abi na because say I wear eyeglass? Shebi una dey see am well? Oya, wetin dey come council write for that side? Dey come cancel the 273, come do wetin? Come write 30. PDP come get 243. Now producer, you fit go for the other side, make we see the other side. Okay, now see the original result wey come direct from the polling unit, because these people dey talk say nobody fit prove say the result dey different. Now una dey see am, APC na 8 dem get, Labour Party get 273 wey dem cancel, come write am 30. So wetin our Oga Lai Mohammed fit talk for this one? And before we even go further sef, I no know whether Omo Ige still dey with us. E get one question wey I wan ask am as IT personnel wey e be, because e get some certain things wey I dey see for this IReV portal wey if I see am finish, my mouth no go fit talk anything. You go enter one local government, enter one ward, a ward wey get at least 70 polling units. For inside those 70 polling units, like 45 go dey blur. The rest, you go fit see the rest, but the 45 go dey blur. Now my question be say, this blurry result na calculated attempt, abi na technical issues? Because I no just understand. Na one person dey snap all these things with camera wey no bright, abi na wetin? So abeg, Omo Ige, tell us if this blurry result has anything to do with technical issues, or if you feel that this thing na deliberate act. And again, when you dey answer, abeg make you for join. Most of the result dey comot from one table, say na for one table na dem dey put am. The result of Rivers, Lagos and everywhere, na for one brown table. We don analyse am before, but as she talk, tell us whether na IT issue make be say dem take picture of the things wey dem dey send for IReV, wey be say dem no do am real time, e go dey blurry. Nobody go fit see the thing, no fit read am for many polling units. Abeg, make you help us, tell us. So in terms of the picture wey dey blurry, that one, it is very hard to argue those pictures, because if you think am, yeah, so you have hundreds of polling units everywhere. Yeah, thousands of polling units everywhere. The responsibility of that image is solely in the hands of the agent for that polling officers, INEC agent wey go upload the result. Yeah. Now, in the scenarios where you will have that those images are blurry in a lot of these forms, there is a potential that the INEC official themselves are compromised. You get what I mean? Those INEC officials are compromised. It is not something that can be done. Well, sorry, I don't. It's not something that can be. It is not something that can be. There's a conspiracy that the INEC officials would have been involved in it. That's one. Secondly, not all of them now, some of them. Secondly, yeah, for me, as somebody is looking at it from the outside, majority of those results were uploaded. Yeah, but again, I go back to the case that we are still seeing results being shown. We are still seeing results, new results coming into the portal. Yeah, The agents are no more there. Do you get what I mean? That is my argument. In terms of the blurry picture, I go back again. I say again, that is based on the INEC agent who was responsible for uploading that image. And if there are many of them, then it would mean that majority of them who were involved in this knew what they were doing. That's all I would say on that front. I don't think that that blurry image would have been something that would have happened. Omoide, make I just interrupt you small for there. Yeah. See, on the day of election, I comot that day, I carry camera, dey waka up and down, make I fit dey, you know, dey torchlight some of this matter, make I see where the fault from take dey come out. Yes. E get some polling agents wey be say dem be snap five times. The result dey look clear. Once e enter the server, e go blur. This one no be say dem talk. I dey there, e dey happen. Dem go snap finish. As dem upload that, e enter, e go blur. And this thing happen for many people. No be one, no be two, no be three. E happen. 'Cause I personally, I waka go like five, six polling units. Out of six wey I waka go, the five for there, na the same thing wey dey happen. The people wey dey there go say, "No, una go do am again." They go delete the one wey they do, snap again. E go clear. They go upload. As e reach site, e don blur. So we fit see say many of these, I just want, you know, from that one wey you talk say e fit dey possible say they compromise some of them. I no go deny that fact. Yes, some of them fit dey, they don collect small dollar put for pocket. But e still get some wey be say they come with their heart and soul, say make they do this job o, kiamasa, make they dey go. But na that server still dey compromise them. So e dey possible say, 'cause me, I know say yes, you get some platforms sef wey be say dey drop picture quality and all of that. So e get the kind possibility wey be say they fit touch that site, they fit do am. Wey be say make people wey go there no fit really see the thing. So I think essentially what he's trying to bring out is whether you can tell us if INEC could actually readjust either their server or wherever that picture is going in that made it impossible for Nigerians to see clearly what the form brought in that made it blurry. That would be a tough question to answer, but I doubt it. The reason why I say I doubt it is that within the election application, you know, it would need to have a functionality that can edit an image. Yeah, and that's one. Secondly, it will take quite a good number of people to keep using that tool just to blur the results as much as possible. So it is a task, you know, that is quite heavy. But the only thing that I would say is that the only way you can determine whether that would actually be the case is the numbers. So if you're looking at, say, if like the blurry images wey they talk about now, if there are many, well, you know, as in, you know, say in an entire state, you find that majority of them are just blurry. Say maybe about 40% is blurry here. Then you'll know that, you know, potentially it was done in mass, you know. But I think if they are just random, yeah, I think that would have been at the, that issue would have happened at the polling unit level by the INEC official of that polling unit. That is my view on that. Because one thing we must understand again, and I think we need to come to terms with is that there are thousands of polling units across the country. Yeah, if you're going to doctor thousands of polling units, it's a huge amount of tasks. That means you need a huge amount of people in one room doing the doctoring. Do you get what I mean? So my view is that if anything was going to be doctored, No, no. So, sorry, Omoide, you know, now when I dey talk blurry, I no mean the one wey dey cancel cancel. That one dey different. E get some say maybe e be like say dem compress the picture quality, e drop. Let me see. Yes, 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 yes. You no fit even see whether dem cancel or not. You no fit see am. Yeah. So that compressing of the picture quality again. So imagine if you want send a image to somebody, yeah, because you are the sender of that image, you have the right to, you know, to do any editing on that image on your phone before you send it. Is that not the case? So that's how it would have been done. Potentially the INEC officials responsible would have made the image, blurred it out. And in most cases, it can be, say, you know, the polling unit agent for where im dey, maybe people wey dey there, dem look am say, "This guy no wan upload the result." So dem dey shake am, say, "You get to upload this result, you get to do am." He go just quick edit the image, do the image editing. He upload am, tell people say, "Okay, make una see, oh, I don upload am." Do you get what I mean? But in actual fact, what he has done is, he has uploaded an image he has distorted. But in order, because he wants to please the crowd and show them that he has done the job that he came to do, he will show them, "Ah, look am, he don upload." But the image itself that was uploaded is not readable. Why this thing now, as you talk am? Can I say something? Let me say something. Doctor Telba, go ahead. What I want to say is this. All those things uploaded on the INEC IReV portals, they have timestamp. Yes. So the question is, when the polling unit agents have all done their business and gone home, and people were screaming that results were not up, how come results being uploaded from 27th, 28th, 29th, up till now are coming in blurred? It means that it is INEC staff, INEC employed staff that are probably doing whatever they are doing, because the polling unit agents are gone. I'm thinking like that. I may be wrong. Yeah, I think the only, the same time, make I help you. I'm sorry. I'm sorry. I help you, Doctor Telbert. You see, for many of the forms wey dey come out from IReV, e dey come from the same table, especially that of Rivers State. We try to explain it. The same table, you'll be seeing the results that are coming from different local government, different polling units, thousands of results forms are coming. The snapshot is coming from one particular table. So it is not done by the polling unit agent or polling unit presiding officers. It was done at INEC office or collation center. It is done somewhere on a particular table. So those things we are talking about is where those manipulations happened. Yeah, go ahead. So, I mean, you've just answered it, meaning if they have used their pen to keep on trying to cancel and tipex a result, and they realize that it is so bad for them to upload, they'll just blur the picture and upload it. But one thing that is important here is this. The law that established even all this, the acceptance of all this technology, the electoral law and the guideline, made it in such a way that even if for any reason person don throw away the result, physical result sheet wey dem get for hand, that they can go to IReV portal to confirm the result that is there. So is INEC, another question is, is INEC deliberately uploading a blurred result so that people cannot know exactly what happened? That's number one. Result myself, you know. And that's number one. Number two is this. INEC knew that the whole reason why we wanted to resort to technology for our election, especially uploading the results from the polling unit on the election day, is so that we can cure our endemic problem of manipulation of number from polling unit to collation centers before they announce results. Having seen that the main reason why we wanted this upload is to secure the integrity of the result and that this is the basic level of the integrity of the result, why did they continue to announce a presidential result when they know that there is a very big glitch that has intercepted the whole chain of the integrity of the result? My question is this. If in 2011, simply because voters, material could not be distributed across the nation, INEC chairman canceled the whole election, even when it has started, just because of logistics, how come the current INEC chairman could not suspend the presidential election when they found out that one thing that will impact the whole integrity of the result has, according to their word, caused a glitch? Why did they continue? And why is it that even when they were told that there is a problem, the man was still hell-bent on announcing the result without even looking at the complaints that people were bringing forth? That's my question to INEC. They have not answered. And you know say, as dem take talk am pre-election, INEC chairman talk say reason why wey dem create that very IREV na to give us the results real time. Make e no be say dem dey announce another thing and Nigerians dey see another thing. You see, dem just change the goalpost. Wetin dey pain me for the whole thing? How dem take for that very day just deal with us in a very, that is, oh, I don't even know. Get one video wey I see online wey be say, if I watch am like this, the thing dey show me the kind deceive wey INEC deceive Nigerians. If you see that video there, I for ask make producer just show una how they just change in the middle of the game. Sorry, please, change the goalpost. Please, if I may say something else. Our information minister that is speaking on behalf of the government, it means that INEC has briefed him everything that happened. That's what it implies. Because INEC have their own spokesman, INEC have their own IT department. He went to tell us that there is no difference between the result on IREV and the result on that people have on the street, which is the one, the result on IREV and what INEC announced. But we have found it from INEC, IREV, that INEC gave in Obio-Akpor local government of Rivers State, for instance, INEC gave APC 80,000 vote plus and gave Labour Party 3,000 vote plus and gave PDP less than 1,000 votes. That is what INEC gave. But IREV information has proven that Labour Party got more than 70,000 votes and PDP got more than 5,000 votes. Who is telling our information minister this lie? That is it. Ah, Dr. Etevart, we thank you, because every time wey be say you enter, so the way wey you dey take dey explain this thing, e dey sweet us and e dey give us hope, you know, because hope dey. And as we don dey round up now, our producer don dey give us signal say make we carry our kaya comot for studio. But before we go comot, we go thank Omoige, the IT consultant that is based in the UK. We thank you for being on the show with us and analyzing the technical glitches against the thing wey Lai Lai Mohammed dey talk for DC. But as Dr. Etevart don talk, say, as in dey lie, e get truth wey dey for one part, say dem deliberately and intentionally close down, make Nigeria no see the result wey suppose comot for 25th February. That is the presidential election. So we thank two of you as una follow us dey yarn this morning from UK. And as we dey gidigba for studio, dey round up to carry our kaya comot. I know say Peace wey dey join us, im go dey join us every day, because I see say her mouth dey talk the thing as e dey take dey be. Na she be the chairperson wey concern IReV, wey we dey bring all the whole thing. Time no even dey make she for come broadcast the Edo wey she wan bring come, but I go give her opportunity tomorrow, make she come for analyze the Edo, make we know say we dey conclude the total for wetin happen for Edo State. And Kamsi, we thank you as you show face yesterday. We no see you, but today talk say you go tanda gidigba for studio. Wetin you need to conclude, make Peace round up. Yes, so as you don talk, yesterday I go stream, go fetch water, and the stream far from studio, so na why I no reach early. But as we don look am, we don talk many, many wey be say follow join body for today. We don tell una as e dey be. We don talk so many things wey be say I know better people wey be say they don come put eye for where we dey. They don watch well and the belle don full. So guys, Nigerians are still asking questions. What happened? INEC, why were these results not uploaded? INEC, why did you not keep to your words? Why did you not keep to your promise? INEC, why did you come out to tell the Nigerian people what you know you will not be able to do? It appears as if Nigerians were just deceived, as in people casted their votes, some of them went to bed, as in went to sleep, relaxed, thinking that the BVAS will do the other job for them. That was just it, because INEC promised and overpromised. And you know, people had this confidence. There was this high hope in Nigerians that the results were going to count. You know, their votes were going to count. But at the end of the day, that hope was dashed. As in, INEC dashed the hope of the Nigerian people by not uploading this result. I wonder if INEC will ever recover from this, because they've lost their trust. Honestly, they've lost their trust. So guys, you've seen it for yourself. Please don't forget to subscribe to my channel, turn on the notification bell. Please give this video a like so that YouTube can recommend it to others. And let me know what you think in the comment section.